Clement Obiri video launch ni ga okalekana litukulia Jumapili iga liase GVC Center egotoka chinse amochi abosongo nga yegotoka nigere opposite Storm Hotel nigere ebareye ya prisons agarogo tirimbuka yago Storm Hotel onyore opposite no ikanisa ya GVC egotoka abateri benge nchumba bororo bayito bagusikuru chinse amochonzi kiagara batageta kwene kianga video launch ya kolekana asinchira ya bene kingima abateri boitomba toko muna nago tebiri bakora wana pensira murana abande umurandi Ronald agonte byanga bahaliganiri kegima ningi goshe orabe to ikirense me goshe ninki ora nyorerwe oika asenseme kiagera hotero ko kwana koroka na sichibi jagisagisa konye to ko igwa buna bono kanyabuna yande mono nchubwe nyorere CD ya kurwa bagusi Global Radio to abakana iriama ya nagote banga gwika tuikororo para libaitomba bobuna labane mumanyi kyoge na abande Emmanuel Luther King ruisa mochake umbu nchamarieta nanori notiri tabakana iriama yali tukulia Jumapili tumena ne GVC Center igari asensemo ya bosongo as Clement Obiri video launch.